Aphrangsi media akorte ingjir atum aphan akero pilo, nelitum nangtum aphan chokha ateng pen pini nelitum nang kevang pen nelitum ning arlo alam nangtum hoi pen nelitum rat aphan kethan kepachini mate kachingri alamthe lapuson avarsai kelong apot nangtum akero pilo. Nelitum pini soni sonthom a-issue alam aputhaksi nelitum kaningje aphan ning hanglo. Nelitum thekdam longlo, kedamtang mate last MP election, no, 2024 abang kali. Halaso parliamentary election ahut ilitum aphan dak Karbi Anglong lapen NC Hills apharman aphan three autonomous district ST parliamentary constituency pu ilitum aphan nangpanong pibomlang. La non 2024 badet pen kedamtang anke lapusonsi ilitum aphan nangpanong pibom. Sita ningduk meme alam abangke lahelo. Non nelitum thekdam longlo, non 2024 parliamentary election ahut abangke three autonomous district ST parliamentary constituency pu adim abangke nonke Diphu ST six parliamentary constituency pu abangsi nelitum aphan nangju, na mane alamthe abangke nangbi bichotlo. Dak labangso angbong pen nelitum kaningjedam kangtung mate rat aphan kepachini kangtung lapen Karbi Anglong Autonomous Council keja kethek keding atum kopi apotsi amek selok jok ason nangchemandet ma pu abangsi nelitum nangkarju kangtung. Ilitum aphan autonomous district pu halabangso ahopdung pavedet man tu. Tangte autonomous avelo pulote itum ajakong abangke, itum autonomy abangke bang pondetlo. Bang itum ajakong bang nangpon, nangthipon jok aphi pondet aphi sita kopi apotsi Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum keja kethe keding atum ingsamdunri ma? Halabang kethedung a-question abangke. Athema pini itum autonomous labangso ajakong kedo pen ajoksi pini arni ilitum Karbi Anglong ilitum asap echethe kevang me. Sita non abangke labangso autonomy abangke nangpavedet ilitum thekdam longlo. Lasi lake ningduk meme alam, lasi nelitum lake chedondun thekthe. Aphrang ason autonomous halabangso ahopdo abangke, halabangso alamthe abangke petover nangji. Pulote Karbi Anglong Autonomous Council pu ke-irji, kehangji, kachikrongji itum ale avelo. Sita non thu labangso parliamentary election ahut abangke Diphu ST six parliamentary constituency pusi itum aphan nangrong. Ban lasonsi nangtum aphan nangpuchotlo. Lake kaphere ne kalilang. Tangte kopi apot pini doklip kethe keding atum? Tangte komatlo kechokche ke? Komatlo lapuson asai langno keklem avarsai itum adet aphan nangpaklem longpo pu komatlo kechokche? La thedung a-question itum aphan. Abangphutin ta lake kachinivek nangji alam. Keja atum ta lake chokchelo. Lapen rat atum ta kechokche do. Pini BJP asorkar lake itum inglong akhei aphan meme, itum adet longri aphan meme, inglong akhei aphan meme. Latum Sixth Schedule ajakong kepiphuklo akam si itum klemji. Itum autonomous, itum autonomy nangkethi akam lok si itum kam keklem pu itum Karbi Anglong arat aphan thanpik hangjang lo sita. Hala penang an a-Karbi atum ke party pu chemathasi, party pu ane chepathesi. Hala BJP along kedo inglong akhei atum, a-Karbi atum ta adai dolo. Pini labangso alamthe along neli kejong nangmangtung ke, especially BJP aphan aning kedok pen kesapu pen vote kipi a-Karbi atum aphan. La autonomous ahok do kavedet ke lake nanglitum ajoine lo ke. Nanglitum pen ajok lo. Kedamtang MAC ahut ta nelitum thanpik khangjanglo. Halaso ta nelitum aphan nangparemdetlo. Party kachepathe ajoine. Khei pu abangke aphi bikoklo. Pini non theklongdaklo. Nonke autonomous lo alamthe ke itum aphan nangsung pipedetlo. BJP along kedo Karbi atum alanglitum aphan kepehai ajoine si pini lapuson kephonanglo ilitum. Lake phere meme lake. Ning duk meme alam chetakli lake phere meme itum akhei aphan. Pini la autonomous ahopdur pavedetlo, tangte hemprek kelongji, hemprek nangpiji pu itum BJP aning chethelang ma? Non adihu parliamentary election, MP election ahut ta ko-ansi rap aphan kethan the nanglang. Seta ke-ongdung a-Karbi atum aning chelarsi APHLC along vanglo, lake la alangtum aphan choro party lo. Lake khei aphan mathasi vanglo. Seta penang an a-Karbi atum pini anta party BJP pu kachepathe ajoine, National Party pu laso kematha ajoine alanglitum ilitum aphan autonomy ajakong nangthijok seta alangtum aphansi kroidunbomlang lapen support dunlang, vote pidunlang. Lasi nanglitum si lake adai methang aphan chematha pemetha. Lalo nelitum kipu kangtung. Lasi pini itum adet, itum ajakong kangbo ahut ilitum BJP along dobomlang ma? Lason kechokche a-party along itum arjapdunbomlang ma? Non nanglitum ove, itum ove jenten pen reng tahai mene seta itum asomar aso oso atum reng un-e. Labangke nangtum aning arlo, phutar dok arlo chethap thotsi keme. Ning duk meme alam, ning oi nangne seta mere kahok pen alam. Itum a-district aphan ke autonomous pavedetlo, non thu parliamentary election ahut abangke. Lapen adunthu abangke ning duk meme alam. Kedamtang tarik 10 arni ajo porphai baji 1 ra chitim along inut angjir aphan pangthek thekthe atum ahem dam amat apran armutdet. Halabangso amonit methang a-Karbi pu mathathepin pen, methang akhei pu mathathepin pen, thang akangjinso avepin pen, thang akanghon avepin pen alangliphan pu amat akeng chorkom krup aphi seta apran karmut kangdet abangke nelitum ning duklo. Karlitang Hukuri Tissopi, alangli akarjong arnam along le pedodun nang. Sitame lapuson ot langno keklem, sai langno keklem abangphu aphan prapjin pen alangliphan nep ingnang nangji pusi nelitum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan lapen police atum aphan choningri. Alangliphan immediately alangliphan arrest vek nangji. Alangliphan justice pivek nangji. Ahem asor aphan justice pivek nangji. Lake ahem asor aphan jot kali, lake itum Karbi ahamphang aphan lake justice nangpivek nangji. Lapen ithe alam ning chibi nangji. Adai kave abangphu abangphi aphan apran karmut atum ke ajat ave atum ke. Ap kaheno dak asai keklem atum, lason atum ke akhei ave atum ke. Alangli ta methang akhei pu, inut amonit pu mathathepin pen si lapuson asai langno keklemdet abangke, lake itum ahamphang aphan, itum adet along aphan lake meme. Pini lapuson alam ke nangkeklang pen ajok Karbi Anglong along so-arlo atum, ingjir atum, nimarli atum kaphere a-ok klem hur asonsi dolo. Kejokvan avedetlo. Ihinat kecholangrem, ihinat apran karmut. Pini lapuson alam ke itum nangtheklonglo. Se itum arjulonglo. Team Karbi Anglong atum arnivang ningje. Karbi Anglong ke monsam dotanglo, monsam vanlo. Under the leadership of Tuliram Ronghang, Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, pusi penang an atum ta ningjelo, ba amethang, CEM amethang ta ningjelo. Pini konatlo monsam ke? Pini ok chunghur pensi itum ani atum, itum ape atum kesom do nang, lahelo ma? Pini kejokvan ave, safety ave. lam bonsam dolo ma? Pudam sinang. Akehai Tuliram Ronghang alangli doctorate certificate kelong ke. Monsam dolo pu amen mesi alangli doctorate certificate kelong. Pini alangli certificate kelong pen pini chitonlo ma, chingbar ma pini. Lasi lake itum aphan therak meme alam, lapen phere meme alam. Hukuri Tissopi, karlitang Hukuri Tissopi aphan chot kali. Ilung thek among ke di. Barapung anat. Kata inut angjir aphan. Rosmi Terangpi di. Rosmi Terangpi na cholang rem de thilo ke ante. Lason athaksi itum theklonglo, itum angjir Ronghang, Sumila Ronghangpi lason athaklo. Pi apotlo, lapuson nangchiplang ke. Pili itum angjir atum labangso pirthe along Karbi Anglong along ingsamjin pen kedoji atum aron ave ma latum. Pini itum thekdam longlo. Lapu anat sai langno kam keklem. Itum emek pen chechardun lang, chinidun lang, inut pen arjudun lang. Lake itum ahamphang aphan pater kali lang. La monsam angthek lo ma la. Prime Minister Narendra Modi arlosomar atum aphan kejok vanji aphan 2015 aningkan Panipat along, Haryana along, 22 January arni, Beti Bachao Beti Padhao. Halabangso alamthe en ponsi latum isi, halabangso alamthe jai pon pangdak pon. Pini Beti Bachao Beti Padhao penal nangchetong ma. Pini dak Karbi Anglong chot kali, arlosomar, so-arlo atum kesung kechetong nang. India angkangpi along ta non ahisap ta lakha un-e. Pini parliament along ta itum theklonglo. Kruhak lo lahai pu alam. Manipur along arlosomar atum aphan areng si parade naked kekuri. Komat sorkar pulo la. Lason lasi dopik lang. Tangte lapuson asorkar mesen pu nang ada itum pulong nang. Labangso non recently labangso karlitang Hukuri Tissopi aphan apran karmutdet pen ajok so-arlo atum kaphere si aning along chibikok. Chijinso meme nelitum adon apok atum ta asonsi kaningje. Chijinso meme lason. Pini kejok van ave. Aluhi maluhi le vang ta komat ma lason kaphere nangkokok pini. Rongbe rongthak ma ta ning kachethe dam athai avedetlo. Methang akhei angbong la ning kachethe avedetlo. Halaso ningve aking chordom no nang mati. Nangpachini kangri pu. Ha? Lasi nelitum ahin pen sodak pen pinremlo lapuson murderer aphan, lapuson apran karmut aphan, lapuson criminal aphan aron ateng pen ingsai si capital punishment pivek nangji. Seta labangso sorkar atum pithekji ma pithekthe ma, labangsi nelitum kamatha keso. Ada kedamtang kethut lok atum anta pini arni la justice long pememe. Hala puna itum theklonglo. Duar Bagori homosti keparlo. Amen koson mete Ronghang asong ya. Oh, Ruelson Ronghang. Ruelson Ronghang aphan seta apran armutdetlo. Neplo, arjulonglo. Lo thuiatlo mene. Lapuson kechokche aron ateng pen ingsai pame nangji. Kopi apot lapuson nangchiplang bom. Itum pini arni kaheno dak abangphu aphan nepchek pensi aron ateng pen ingsai pamelo, ahem asor aphan ning pangsamjinlo pu lapuson akangsai, lapuson justice itum thekdam longle. Sumila Ronghangpi, lake chethanver nangkok pu lake, phurkimo lake pengmemelo pu nelitum chethanbom pu lake. Alangliphan kecholang rem atum aphan pini lo alo. Di, lo alo pini. Kedamtang dak ke Diphu along mob lynching ahut, Jhankar Saikia ahut, kalang ahut di. Jhankar Saikia alam ke ahut ke, halabangso lake murder kali lake, mob lynching lake. Latum intention ave je la non jail kejang atum an lahan kepathi dei ba lason incident bui bu. Menmen si a ghotona chetong loklo, ma public thenglo masi alangli apran damjuilo. Alanglitum aphan pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen thang akerap pipe si pini jail lok si nanglo. Sitame pini akaheno binong kechoklem atum aphan lason nep ingnang pen justice pipe. Justice pipe. Lasi nelitum ahin pen ke administration atum aphan, police atum aphan ta chungrilo. Prapjin pen alanglitum labangso culprit aphan, karlitang Hukuri Tissopi, Alangliphan justice kelongji aphan nep ingnang bek nangji, prapjin pen nep ingnang nangji. Jongsi thekthe pulote dak kedobom a-police atum aphan terek nangji. Karbi Anglong pen transfer det nangji atum aphan. Kethekser atum dak vangsi tarlip nangji. Are Karbi Anglong Diphu angkang ko-an akethelo. Karbi Anglong ko-an Diphu ko-an akethelo nangli. Sika ingkoi a-petrol le chethap sita ili dak jui dorde. Tangte administration atum alanglitum aphan nep ingnang un-e atum. Pini arni nangtum longle nang. Neli parlo budi. Take nep nang. Kadokave lahai alam itum longle nang. Lasi prapjin pen alangtum aphan nep ingnang nangji. Nep thekthe, nep ingnang thekthe, non kedobom police atumsi klem thekthe pulote kethekser atum aphan dak vangsi alangli aphan piri bek nangji. Lalo lapen alangli hala apran karmu der abangphu atum along komane kacherapdun do pulote alangtum aphan ta nep ingnang bek nangji. Kopi athesi la keklem ma, kopi athesi apran karmu ma, halabangso alamthe ta ahem asor atum aphan klardak alam police atum pen than pachinei, rat pachinei. Lahelo nelitum ahin pen chunri kangtung pen demand itum kani kangtung ke. Lapen itum thekdam longlo. Hithi ri aphrang Karbi Anglong Women Justice Forum atum sai langno kechoklem a-Karbi mar atum aphan, arlosomar atum aphan ya. Si penang an alam social media along nangtum chulo lason. Lasi nelitum kachinidam ateng pulo tangte Karbi Anglong Women Justice Forum atum keklem kedam abangke akaheno asai le keklem kali pusi nelitum chinidam abangke kamo. Penang an apor nelitum ta kopi koson ma pusi nelitum ta langde. Sitame non itum birta along pemelo, chinidun ateng pulo tangte hala ka kidnap chek arlosomar atum ahok alamsi kachethanlo pusi, alangtum methang keklem ke alamsi kachethanlo pusi, itum birta hot ri lo. Isi a-source tum birta lo ateng pulo. Lasi neli ahin, nelitum ahin pen social media hoi pen Karbi Anglong arat aphan kachunri kangtung. Lapuson otlangno akam keklem ke itum ahomthang aphan lake pater di nong ke. Hijim meme, therak meme alam binong. Madu akorte le chiplang, madu angjir le chiplang pusita labangso asai abangke ington koksi keme lake. Ipok chepangkrang aphan, methang aning kehang chepakleng aphan, lason keklem pen itum adet itum ahomphang pater nangji lake. Pater nangne. Lasi chunrilo. Lapuson asai kevangthuji arni ke ilitum akhei angbong kachetong tedetji aphan. Lapen keklem vekvek abangphu bangphi aphan sitame apor nanglelo pulo tangte alangtum aphan ta nep ingnang peme nangji. Ahok hakhi klangdak klangdaklo pulote nep ingnang peme nangji. Lapen nelitum kachini ateng pulote derdelo penang an atum amen ke itum ningjedetlo. Penang an atum kachingnangji angring ketang kanjang kevangthu arni. Lasi nangtum lapuson asai langdun ke kangton kopi masih nelitum ke kangton. Lapen isi neli non long nelitum isi matha dambomlo itum party asong hoi ke. Non Hukuri Tissopi aphan apran armudet aphi sita ingsamri hamphang asong do. Sita ingsamdunri. Taka hal apun asai langno keklem atum kidnap dun sita itum hamphang asong penang an ingsamdunri. Sitame la J.I. Kathar kehai jongsi kopine ason pa alam lo pulote press meet kangni ta ekdom a-line a-line doji atum. Alamthe kevanji ma kam kethe. Hala J.I. Kathar kehai alam thang kali alam pen sitame a-press meet kangni, a-dharna ke election damdet ingsamri. Result klangdet ingsamri. Lapen non lapuson la ghotona kepho ahut kopi apotsi ingsamdunri ma. Nelitum pinaro single lahai loss kachethan. Lasi lake ningduk meme lake itum adet isi amoi arbung kachinglok si nelitum thekdam long. Itum adet, itum alongri amoi arbung chinglok tanglo. Non komatlo ke-repair bola. Hala lo kethenei question ke. Pini methang methang aphan chematha lok chokche don marli atum. Atumi komane hem angjirlo, penap koma angjir pone, penap koma hem pone pone. Lapuson hu itum chelangdun krong koma. An hamphang asong ke-ong. Lasi nelitum ahin pen chunri. Itum iklaivet dosi lapuson asai langno keklem atum aphan itum paklem longde aphan itum ning isivet arjap ke. Lahelo.